Khanawi tongnai tei nai tongnai takuk tei bukuk songno ani khani hamsangma tei chiba yafaro phaidike chungtini ke nailayana langmano saboni muchungtwi naharnana omono twi nailayana chwng saimalayo tabuni o jorao kwbangma kaham mani khwnirok kwbangma je borok khamai rok kwbangma je borok swngcharno mamang uansugui tonglaimani rok chwng nugo. Aboni bagwi chwngno oro tam sananai bobo haike chwng swngcharni ba tamo swngchar ba sabo swngchar chwngno tamo khlai abono twi chwng dini saimalainai langmano chwng swngchar bai godalwi nasika hingke chwng a langmani bebak khatungmani tei kaham simungrok manyangwi mano. Langmano swngchar bai godalwi ta nasikdi langmani khatungma langmani kaham kok simung nung manglak langmano kaituni bisingtwi se nasikdi hake nung khatungma tei langmani thinang kaham manana elambago bomno sawo Jacob chapter 1 verse 17 joto mani kaham rwmani joto mani soi rwmani abo chukno hani se phaio nokhani sal tal tei atukri rokno snamnai kaituni aroni se phaio bo sakno molphila sal kasawi sal thangwi sampli klaima tei bo sampli klaia chwng oro naikhe srai joto mani kaham joto mani soi ang bebakno kaitwi rwmani sinchao hake chwngno je jagao kaituni mani khwnwi eba kaitwi lobjaknani eba chukno hani phaimani ya eya manino chwng khatunglaiwi tongthoklaiwi chwng manani kaisa tei kaisa chwng hamjaklaima khibi tonglaio hingke chwng tamo manai ang bagwi sawo joto swnamnai hingke kaitorse bini oro se phaio hinui sawo chwng oro naikhe srai aboni bagwi langmani naising mungo swngchar bai naharkhe swngchar nono koboli painai tei nono birman se rwnai aboni bagwi chwng langmano swngchar bai thepathai kwrwi tamni bagwi hingkhe phaidi chwng swngchar tamo khlai swngchar tamosa tei kaitorkhe chwngno tamosa omono twi chwng nailaikhe srai wnglainai. Number 1 swngchar khe chini salbrumni langma-o jolma jolsano phunugwi batai rwo je swngchar hingkhe chwngno salbrumno batai rwwi tono kaisa tei kaisa sabo bisi kaham wngwi man kaisa tei kaisa sabo bisi kuchugo kawi man abo hai phiaba kaitorkhe tamosa kaitorkhe sawo khoroksa tei khoroksa hamjakma bai chubalai tongdi hinui tabun o jorao chini chubalaimung blai kheno kobimani nukjagui tongo chini hamjaklaimung blai komimani nugui tongo phiaba aborok tamni bagwi aborok o swngchar bai godalwi thangmani bagwi se o swngchar bai godalkhe swngcharni borok haino wngwi thangnai ang bagwi chwngno Hebrew chapter 13 verse 16 tamsa buini kaham khlaina naidi norok kiching norok chubalaina naidi abo tei ratharmungno kaitor hamjago naidi tamsaro chwng tei kaisa jagao naikha hingkhe chwng nugui manai Galatia chapter 6 verse 2 khoroksa tei khoroksani poja twisro laidi hake omo tei kheno norok kristoni kerongno rakhungma khlaio srai aboni bagwi chwng tabuk boro tongwi tong chwng swngchar bai godalkhe swngcharni borok haino wngwi thangnai phaikhe chwng tebo naithanglaiyano. Number 2 swngchar khe hwno je mansak mani khwnwi tei rangchak richakno ajidi hinui phia kaitorkhe sawo je tongmani baino bwkha kosomwi tongdi hinui nainedi swngchar chwngno bolot langwi thang tamo uansukru tamo muchungru bujoto borok mani khwnwi je mansak ajiwi tongo khlai tongo abo nini orobo phainai nungbo nukha hingkhe nungbo muchungnai nungbo manani muchungnai aboni bagwino to kwngma pandarogo thangnani bagwi jora kwrwi khe chwng samu humurok khlaimani chwng nuklaio jesapano tangdi jesapano khlaidi pusok yahani samani chwng khwnao ang busugo thangwi sogwikha khajani poito khlainarok chwng tongma jora twi kha kosomna bagwi swrwngnai polbo swrwngkha tongma jora twi kha kosomnani tongfru bomo hai kwrwifru bobo hai bo bebakno swrwngkha kha kosomnani hake bokhe borok ediba chwngbo soi manglakdiba chwngbo swrwngwi manglakdiba chwngbo wngwi manglakdiba wngwi manai kaitini phola nini aro tongkhe Hebrew chapter 13 verse 5 artam saphaji chungnalaina rangno mokol chungyawi tongdi
tongma zoro tunya khako somoi tongdi tamni hinba kaitor hai henei sawo angnono khuskibiya angnono yasiya karya tamni hinba kaitor hai henei sawo angnono khuskibiya angnono yasiya karya kaitor chungno kibiglak yakarglak aga kaitor chungno chubawi tong kit chung tamno wana nai kaitor chini bebak ni bebak ngake aboni bagino chungno Matthew chapter 6 verse 33 go sawo nung kaitor ni hani bagi sikang wan suke bonorona asuk mani rong wancho aje asuk mani ama busuk chung wansok thai tongo number 3 Swngchar ke chungno lengpra ro phia kaitor ke chungno khaksangma ro busthumnai rok chapter 6 verse 23 subrayong bono hai ni shakha khaksangdi takiridi nung thiglak nanedi Swngchar ke chungno thuimani phachingo thangnai ni sawi tongo lengpla ro markno lengrum lengroi ro phia ba kaitor ke chungno noro khaksangmo tongthong bai ke tongdi tongma joroti khako somdi hakenoro asul lengna nanglak subrai jesu kristo ni thani khaberadi khaksangdi takiridi ni saw abon bagai fadike sangkai tono buskango toni wei sungjebo himthai tongma jaga chung himlaina number 4 Swngchar ke sawo noro wanadi angnono kibi wei thangnai phia kaitor ke sawo ta wanadi angno baima tongnai tenyorang khas kibi glak ni sawo sung thajing poroni verse naika chungno Hebrew chapter 13 verse 5 aro kaitor yas yakaria khas kibi ani sawo abon bagai sung wana thai krei ang thajing poro saka chung wana thai krei number 5 Swngchar ke naslema baike phonogo phia kaitor ke hamsama phonogo Swngchar jono tabuni ojoro blai khena chung hamsakmong kaisa te kaisa hamsakmong komimani eba pai thangmani chungnogo kaisa kaisa ni hamjakmo omsuka tola thang soika bokisa sapano hamjaknani aba haibini thani krei ingai thangmano asungsani nabar hamya boyer hamya sung sipani chung tabo khnawo kobungma abon bagai chung semana nangnai je hamjagi abo sabo je hamjaknai abo sabo phajike chung semana bagai 1 John chapter 4 verse 8 chung khoktangnai hamjagi borok bo kaitono sinia tamni hinba kaitono ka hamjakmo hamjagi borok bo kaitono sinian chaw bo kaitono sawi semaya tamni ke kaitor ka hamjak mungo tongo number 6 Swngchar ke phurungo nono hamjaknai rokno simi hamjakdi phia kaitor ka sawo nini kena ari rokno bo hamjakdi sung tabuni ojoro kisasa sung je kuno hamya khlaijaka amsuk baino chung hamya baimang yagol sulaini layo abo tamoba ango Swngchar tongo hone o Swngchari no wansukjak phia bo tamu sabo wansuk ji Swngchar boroni phai je Swngchar saboni yago abo tolo videos namjak tongo khajani tagote buku sono nani kanai mano aboni bagai sung semana nangnai je Swngchar saboni yago je Swngchar boroni chung bojagani ambagai oro Luke chapter 6 verse 37 saw buino mazra tabedi hakin nungbo mazra berjaglak buino borok hamya hane phununa ta naidi hakin nungbo borok hamya hane phunuk jaglak buino nakardi hakin nungbo nakar jaknai srai sung buino sukang je khlai kese nungbo khlai jaknai insaw sung tabuni ojora chung kobma chung saksake ungnana ya phia ba chung bui bai ke khlai jana nayo phia aba ke manglak hamsamung se ulta painai yagol sulai mung se ulta painai aba hajangnai number 8 Swngchar ke sawo kungsuk di hinai phia kaitor ke sawo konyene ke tong di hinai sungobo nugimanai 1 Peter chapter 3 verse 12 subrai ka hamrongno naiklayo borok sanmano khunju kaimang tongo phia hamya khlainai rokno ke bona sigei naya nisha nani di busuk ke srai abon bagai sung kaitorni thani konyane ke ma tongnai je subrai jesu kristo bini aje kokthai saka sung a kokthai samatai tongna nangnai abo se kaitorni kokno khanamani te konyane ke tongmani number 9 Swngchar ke sawo sumso khlai phano kuno ungya jotono khlai tongle phia kaitor ke sawo gothar ungdi te bini thani yajakjangna tei khe tongdi bini thani yajakjangna tei khe tongdi haike chungla tabo boro tongoi tong khajani tabo te buku sung sungei nai lena angle boro tongoi tong chungla boro tongoi tong sung o je Swngcharni borong nasigi je chung himlai nai borok sumso khlai phano chung bo khlai mano hunja chung khlai tonglai nai aboya phiaba norokhe
kotharang bagwi se chaitok dini sao norokhe subra Jisu Kristo ni bisingtwi iyarang sunani bagwi se naidi hini sao kaitor bai kaham hunjaran bagwi se naidi hini sao pia Swngchar ka tamo sanai aboni ulta ka sanai norok kaitor bai kaham hunjaran ta naidi norok sumjok khlai pano mungsangya kisa sible aboni bagwi no tabuni ojoro sumjok no yakar maya kabangma tongo dini kisa khana kisa teba bangte bangwi tongo aboni bagwi faidi swng dini kisa komi dongmano khana kisa komi dongmano chwng phatsa yakar maya ke swng tobo subra Jisu Kristo ni musungma haike chwng tonglani bagwi kafra layano 1 Peter chapter 1 verse 16 aro elam bago hayini sao ang katharba norbo katharungdi tamsaro elam bago hayini sao ang katharba norbo katharungdi sarai aboni bagwi swng subra Jisu Kristo je wansukma haino chwng wansukna nangnai ake swngchini o langmano kaham ke toni wi thangi manai number 10 Swngchar ke chini langmano buthana nayo pia kaitor ke muthangjak mungno ruwo John chapter 3 verse 16 tamni hinba kaitor Swngcharna asuk hamjakmani bagwi bini songdari salan rohoka bini ashajalano poito khlainai borok bo komorioi muthangjak phlai mana tei ke kaitor bono rohoka ortam sanani swng joto o Swngcharo wngkhaba swng Swngchar bai baksano tongwi langmani himung tei thinangno kaham khlaina wansulayo phiaba Swngchar borokni langmano lengpara rwise toniwo kaham khlai manglak lengpara rwnai tamni hinke o Swngcharni wngmung rok bororokno uana rwo mokruwo kaprwo tei birmanse kuplung khe toniwo elam bago hai hini sao 1 John chapter 2 verse 15 simi 16 jora aro tamsa chwng khoktang nalayana norok o Swngcharno ta hamjakdi o Swngcharni mungsano phano ta hamjakdi Swngcharno hamjake norok aphano hamjagwi manya tamni hinba Swngcharo tongmani bebak hamya musungmarok mokolbai nugui mana musungmarok o Swngcharni manirokno tui kungsukmarok omorok bebak no apha kaitorni aroni phaimaya aphani aroni phaimaya o Swngcharni phaimase chwng oro khoktangkhe chwng oro porikhe serai aboni bagwi faidi chwng subra Jisu Kristo ni thaniwo tonglayano bini kogo chwng bono hamjagwi tonglayano chwng Swngcharno hamjake chwng aphano hamjagwi manglak chwng je chini snamnai no chwng hamjagwi manglak chwng bebak rwnai kaitorno chwng hamjagwi manglak langmale Swngchar bai baksa khe tongnani le wngya tamake kaitor bai baksa se tongnani bagwi wnggo kaitor chwngno kaham khe siniwo tei langmani birman rokno bo chwngno kati rwnani bagwi wansugo tei aroni phiyogo khajani tago tei boku chwng subra Jisu Kristo ni thani wo chwng himlayano bhai kam sunongthong kaitor norok jotono hamari khlaithong